Promé step di bullying ta pa bo tin konfiansa den bo mes. Konfiansa den bo mes no ker men pa bo ta mihor ku otro hende, pero sí mihor di loke abo ta proyektá. I asina bo ta felis di bo mes i no wòri kiko otro persona ta pensa di bo. Awe nos ta kinan ku Zion. Zion, bo a yega eksperensiá bullying? Sí, actually. Na un edat hopi yong mi a mi a eksperensiá bullying den diferente manera i ami ta ta un di e muchanan ku ta ta wòrdu bullied anto anto wanta tur kos eigenlijk pa mi mes. I esei ta eigenlijk e manera fout pa deal kuné pasobra tur kos a keda stack up, stack up, stack up i i tur e kosnan a hasi ku ora kresiendo, birando mas grandi mi ta un persona hopi ku hopi problema den mi mes den mi mes eigenlijk ku mi mes, hopi problema ku mi confidence etcetera anto e ta bin eigenlijk paso mi no tabata sa kon pa deal kuné na un edat yong anto e problemanan a bin despues. I kon abo ta haña ku bo por kombatí bullying? Well, ami ta un firm believer ku tur kos tin ku kuminsá na e base, dus na kas. Pa promé mi ta haya un mayor tin ku zòrg pa, i esei ta algu ku nos no ta consider hopi, zòrg pa bo yu no ta e bully. Whoever ta take care di e mucha, zòrg pa bo yu no ta e bully, dun'é dun'é amor, dun'é e atenshon ku e mester haya i splik'é tambe den e kaso ku e wòrdu he bully na skol òf wherever e ta, zòrg pa e sa kiko bullying ta, zòrg pa e sa ku bullying ta bin di un lugá por ta un mucha ku no ta haya amor òf no ta haya atenshon na kas, ku ta sinti e malu di su mes, ku kier pa abo tambe sinti bo malu, anto p'esei e ta ranka bo den esei. Zorg pa e sa di unda e ta bin i asina pa e sa tambe kon e por kombatí bullying i kon e por lag'é no afekt'é mesun hopi òf no afekt'é at all, kual no ta perfekto. Kon bo a surpasá bullying? Wèl, ami ta kere ku e proses di e proses di surpasá ta mesun importante ku e proses di prevení. Pasobra na final di dia bullying ta algu ku bo ta bai deal kuné òf hopi hende ta deal kuné pa henter nan bida. Dus e no ta e no ta un kos ku muchanan so ta bai dor di dje, ta algu ku hende grandi tambe ta pasa dor di dje. P'esei mi ta haya ku ta hopi bon pa bo siña bo yu. Dus komo mayor òf komo guardian ta bon pa bo siña bo yu na un edat yòn no solamente kon pa Wak e komo algu ku no ta relevante pa bo, pero tambe si e pasa, pa kon pa hal'é na banda. Pasobra ami a dura hopi largu eigenlijk pa surpasá tur e kosnan, pa pa hala tur kos un banda i kuminsá wak, kuminsá pensa un tiki mas ku mi ta loke mi ta i mi tin ku hasi lokual mi ke hasi ku mi talentonan i ku mi ta bon sufisiente. Dus hopi kos ta tuma tempu, den mi kas el a tuma hopi tempu pasobra mi a wanta hopi kos i ami a usa muzik eigenlijk pa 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 surpasá tur kos i pa wak e kosnan bon di mi mes i el a traha pa mi pero na mes momento mi ta komprondé ku no ta tur hende ta no ta tur hende por ta tin e outlet ei i p'esei ta hopi importante pa tur kos kuminsá na kas i Pa e muchanan ki sa kiko ta bullying i kon pa prevení esei. Danki pa kompartí bo pensamentunan ku mi. Mi tambe a pasa den loke awe nos ta yama bullying. I kòrda, semper ta bo mes i si bo gusta hasi algu, sigui hasiel. No wòri kiko otro persona ta pensa di bo. I si bo ta sinti bo so, bo por yama Telefon pa Hubentut 131 unda lo tin persona ku lo yuda bo. Kòrda like mi page riba Facebook i follow mi riba Instagram unda mi lo tin mas charla importante manera esaki.